Paco Pedro de la Mar es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar, Juan Paco Pedro de la Mar. La, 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 la. Y ahora cantamos muy suave. Paco Pedro de la Mar es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar, Juan Paco Pedro de la Mar. La, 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 la. Y ahora completamente mudos. Juan Paco Pedro de la Mar es mi nombre así. Y cuando yo me voy, me dicen al pasar, Juan Paco Pedro de la Mar. Juan. Y así, mis amores, damos inicio a esta linda mañana que Papito Dios y Mamita María nos regala para poder seguir aprendiendo y conociendo muchísimas cosas más que las misas preparan con mucho amor para todos ustedes. En el día de hoy, mis amores, vamos a recordar una amiguita que ya hemos conocido, que es la consonante M mayúscula y la consonante M minúscula. Recordemos también que al unirla con las 5 vocales formamos sonidos. ¿Cuáles son esos sonidos de la consonante M? ¿Quién me recuerda? Muy bien, mis amores, el sonido ma, me, mi, mo, mu. Esos son los 5 sonidos de la consonante M. Hoy vamos a recordar el sonido ma que trabajamos en clases pasadas antes de salir a vacaciones. El sonido ma. Recordemos que podemos escribir con el sonido ma. Mamá, mano, manzana. Muy bien, mis amores, y así seguimos escribiendo muchas palabras con el sonido ma. Hoy vamos a trabajar el sonido me. Observemos que podemos escribir con el sonido me. Al unir la consonante M con la vocal E, formamos el sonido me. Como por ejemplo, podemos escribir mesa, medusa, melón, médico, con el sonido me. La M con la vocal E suena me. Muy bien, mis amores. Vamos a realizar esta hermosa actividad, mis niños. Vamos a recordar sus trazos, pero esto lo vamos a hacer en nuestro libro de prelectoescritura. Yalamir les enviará cuáles son las páginas que vamos a realizar. Bye, bye.